chwla rok kwrwi hingkhe langtwi phan khabrumui tongma khamung chwla rok Duniyao tongwi no pura Duniya ekdum hamya swnamjago. Tabuk social media o viral wngwi tongo o bukhukjukni kaisa mangpili o bo samani je o Duniya o chwla rok kwrwi hingkhe bwrwi rok lengta phano khaprwng mangkha hwnwi o mangpili tabuk social media o jehino viral wngwi kaisa paimani nukha. Tei kaisa social media tabuk viral wngwi kaisa paimani nukha chini Tripurani khoroksa sinimung manjak actress Kakuma riyang chini bukhukjuk Kakuma riyang bo tabuk social media o jehino viral wngwi tongo. Bo viral wngmani karon to norok chai mana sanani thangkha viral ni theke controversy se bisi choli tongsuo. Bo tabuk kaisa mangpili rwmani social media o je bo Guwahati o flat kaisa paikha hwnwi. Koktwma jephru bo social media o kasui phaio borok rok kwbangma borok no tarika khaiwi social media rogo hamya comment bo khaiwi tonglaikha. Baksa kaito bono chajagwi kaham comment khaikha kintu baksa hwnkhe bono chajak wngwi hamya comment bai khaikha. Borok rok amchike bono judge khaikha je khud bukhukjuk Kakuma riyang phano je depression o kwlaiwi thangkha comment rogo nukmani pore khoroksa muti haino borok khoroksa bono comment khai saka je kotoma kubi bo wala formula pata chal gaya jaha se luk amir hua hini baksa borok rok comment khai tonglaikhya. Comment ni reply khud bukhukjuk Kakuma riyang podo se reply ma rwkha amoni pore tei kaisa mangpili kaisa phaikha je aro wngkha swikhe je Kakuma riyang no je chini bubugrani family haikhe Shillongo tongtwtwi Tripurao thangphai khwlaima hai Tripurani number 1 actress Kakuma riyang bo Guwahati o tongtwtwi Tripurao thanglasu khlaina muchungjago hwnwi baksa borok rok dekhe comment khai swilai tonglaikha. Bini agini chwraini simi imang tongmani mukthang wngkha hwnwi saimia o comment rok ni meaning rok le tamo khaini bagwi obodai haikhe borok rok caption o swilai salai tonglaikha kintu ba tabuk social media o chini bukhukjuk Guwahati o flat pai hwnwi samani pore je controversy achuk phaimani pore hingkhe borok rok kaisa simi no swrwngthai je borok unnoti ba success wngkha khe ukulgo borok rok bwsukjak tei hamya koksa o mangpili kaisa phaio. Borok rok amo uansukya nwng bwsukjak struggle khaiwi nwng success wng kintu borok rok nwng struggle khaimaka nukala kintu nini success no nungmani pore ukulgo hor sunanaikhe kwbangma nugono. Amoni for example chini Tripurani Kakuma riyangni flat pai hwmani mangpili no nukjagwi phaikha. Jephru social media o mangpili kaisa phaimani borok tarika khe comment hamya rok khlaiwi tonglaikha. Hingka khai borok khoroksa bo ni thani rang tongo ri tongo hingkhe bo paimano tamo paimai tongnai amoni tui amsuk hamya negative uansukmung rok social media rogo share khaimani no nugui norokhe tamo sanani uchung kisa no uansukhtui comment khai sadi.